האלטן די גמרא דף צדיק ו' עמוד ב' אינגאנצן אונטן, אמר ליה רב נחמן לרבי יצחק, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, מאן דחודש לחספנצה מיט זיין זון אין די קאר, רבי שלום צבי האלצמאן לעילוי נשמת זיין זיידע רבי עקיבא יוסף ברבי דוד עליו השלום. מען continue ט רעדן וועגן משיח. אמר ליה רב נחמן לרבי יצחק, מי שמיע לך, האסטו אפשר אמאל געהערט אימת אתא בר נפולי, ווען גייט קומען די בן הנופלים, די falling person? אמר ליה, מאן בר נפולי, who are you referring to ווען דו רופסט בר נפלה? אמר ליה האט ער געזאגט איך מיין משיח בן דוד. האט ער געפרעגט משיח בר נפלה קרית ליה האסט נישט געטראפן קיין בעסערע נאמען פונקט פונקט בר נפלה? אמר ליה אין יא איך מיין טאקע משיח, דכתיב וואס שטייט אין פסוק ביום ההוא ווען משיח גייט קומען אקים את סוכת דוד הנופלת, ט"ו ט"ו גזירה שווה, דאס האלט מען שוין כמעט ביי פסח, סוכות, סוכת דוד הנופלת, די צדיק ז' עמוד א', די מלכות בית דוד וואס איז צוזאמגעפאלן, ממילא רופט ער משיח בן הנופלים. אמר ליה האט רבי יצחק געזאגט צו רבי נחמן, הכי אמר רבי יוחנן, דור שבן דוד בא, די דור וואס משיח גייט קומען, תלמידי חכמים מתמעטין, מען וועט זיין ווייניג צדיקים. דאס איז די reason פארוואס די גאנצע גמרא, די שמועס פון משיח קומט דא אריין, אונז האבן נעכטן געלערנט אז פאר די חורבן האט עמון און מואב געזאגט פארן נבוכדנצר, די אייבערשטער האט אוועקגענומען די צדיקים, די אייבערשטער האט אוועקגענומען תלמידי חכמים, ממילא זאגט דא די גמרא ווייטער אז פאר משיח וועט זיין גאר ווייניג צדיקים. והשאר די אנדערע מענטשן, עיניהם כלות קוקן ארויס זייער אויגן זיי האפן ביגון ואנחה, וצרות רבות וגזירות קשות מתחדשות גאר שווערע צייטן, עד שראשונה פקידה ביז ס'ענדיגט זיך נאכנישט די ערשטע צרה, שניה ממהרת לבוא קומט שוין אן די צווייטע צרה as well. so אמאל איז א חסיד ארויפגעגאנגען און האט געהאט א עליה אין בית מדרש פון די חידושי הרי"ם, און אמאליגע רעבעס פלעגן אליינס ליינען די תורה, פלעגן זיין די בעל קורא'ס, so מ'איז אנגעקומען צו די פרשה די וואך אין די צו די וואך אין די פרשה צו ער פונקט געליינט די עליה, ואת האלף ושבע מאות וחמישים ושבעים, so א 1757 עשו ווים לעמידים האט דער חידושי הרי"ם זיך אונטערגעמורמלט אז בשנת האלף, היי אלף, כ'מיין ער האט געזאגט אזוי בין איך נישט זיכער האט מען געזאגט די היי אלף, אבער זיכער די 757, 775 איז דאס הייסט תשע"ה, עט משיח אנקומען. נאר דער חסיד האט עס מפרסם געווען, און חידושי הרי"ם האט מורא'דיג שטארק מקפיד געווען, ס'האט מורא'דיג גע bother ט, און יענער האט נישט מוציא שנתו געווען, רחמנא לצלן, יענער איז נפטר געווארן within the year. האט איינער פרעגן אז די מעשה איז נישט אנגעקומען, גיימיר זען אין די גמרא ס'דא אזא זאך וואס הייסט א זמן פקידה, זמן פקידה מיינט ווען די time איז ripe, excuse me, for it to happen, ס'איז נישט זיכער ס'גייט דעמאלטס געשען, נאר ס'איז ראוי, ס'איז פאסיג, ס'איז דא סימנים, ס'געווען פארשידענע יארן וואס צדיקים האבן מרמז געווען אז די יאר גייט משיח קומען, ס'איז געווען שנת כתר, it was a major moment אז אז משיח גייט קומען אין תתרכ. למעשה בעוונותינו הרבים איז נישט געשען, אבער we're still not giving up, אונז גייען מיר ווייטער האפן אז זאל נאך קומען. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא, שבוע שבן דוד בא. בא בו, די שמיטה וואס משיח גייט קומען יענע יאר, שנה ראשונה, די ערשטע יאר פון די cycle, מתקיים מקרא זה גייט מקוים ווערן די following פסוק, והמטרתי על עיר אחת, אויף איין שטאט גייט רעגענען, ועל עיר אחת לא ימטיר, אויף א צווייטע שטאט גייט נישט רעגענען און ממילא וועט זיין א הונגער דארטן, איין שטאט וועט האבן אסאך צו עסן, איין שטאט וועט האבן א הונגער. שניה די צווייטע יאר, חצי רעב משתלחים וועט זיין שטארקע הונגער צייטן, ס'וועט זיין א מורא'דיגע טרוקעניש, מ'וועט נישט זיין קיין זעטיגקייט אין ערגעץ. שלישית רעב גדול א extreme הונגער, ומתים אנשים ונשים וטף חסידים ואנשי מעשה, רחמנא לצלן ס'וועט זיין א מגיפה פון הונגער, ותורה משתכחת מלומדיה ווייל אם אין קמח אין תורה, במילא וועט נישט זיין קיין תורה. ברביעית it's gonna start to flip, שובע ואינו שובע ס'וועט זיין פלעצער וואס ס'וועט זיין צו עסן זיין פלעצער וואס ס'וועט נישט זיין צו עסן, בחמישית שובע גדול א מורא'דיגע ברייטקייט, ואוכלים ושותין ושמחין און ממילא אם יש קמח יש תורה, ותורה חוזרת ללומדיה די תורה וועט אנהייבן צוריקקומען. בשישית איז קולות, עט שוין ארויסקומען קולות אדער rumors אז משיח משיח איז on the way, משיח קומט שוין, אדער פשוט די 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 קול שופר, די קול פון משיח עט שוין בלאזן, בשביעית מלחמות עט זיין די גרויסע מלחמה צווישן די גוים און די אידן, במצות שביעית די אכטע יאר בן דוד בא גייט משיח שוין קומען. so משיח איז צוגעפאסט אז ס'איז ריכטיג אז עס זאל קומען נאך די number seven, נאך א שמיטה, ווייל אונז ווייסט מען די גאנצע וועלט איז א עולם הטבעי, ס'איז געבויט אויף די ז' ימי בריאת העולם, די זיבן טעג פון די וואך וואס דאס איז די nature שבעה ימי בראשית, now משיח אין עולם הבא איז on top of that, above פון טבע, now ממילא קומט אויס אז ס'וועט זיין די אכטע יאר, די יאר נאך שמיטה איז צוגעפאסט אז משיח זאל קומען. now אלע מפרשים זענען busy, ס'מיינט נישט דווקא, דווקא דאמאלס, ס'קען נישט קומען א צווייטע יאר, דווקא א יאר נאך שמיטה, נאר ס'איז מער צוגעפאסט, it's more ripe, it's more available, ס'איז מער expected אז ס'זאל קומען די יאר נאך שמיטה. אמר רב יוסף, I have a problem with that. הא כמה שביעיות דהוו קיימי, ס'געווען עטליכע שמיטות, א יאר שפעטער איז געווען א יאר הונגער, א יאר מיט שובע, ולא אתא, למעשה איז משיח נאכנישט געקומען. אמר אביי האט אביי געפרעגט לאמיך דיר פרעגן, בששת קולות בשביעית מלחמות מי הוה, האסטו די געהאט די גאנצע cycle, האסט גענומען צוויי יאר פון די זיבן וואס האט געשטימט מיט דיין סדר, ועוד, כסדרן מי הוה, were they according to the plan, so ממילא אז נישט אויף די ריכטיגע סדר, קענסט פרעגן נישט זעהט זיך משיח איז נישט געקומען, יא עס איז נישט געווען אויף די סדר פארדעם איז משיח נישט געקומען, עס וועט זיין אויף די סדר וועט משיח יא קומען. שטייט אין פסוק אין תהלים קאפיטל פ ט, אשר חרפו אויביך ה' אשר חרפו עקבות משיחך. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט דור שבן דוד בא בו, דער יאר וואס דער דור וואס משיח גייט קומען גייט געשען זייער אסאך scary זאכן. number one, בית הוועד, איז דא צוויי וועגן וויאזוי צו לערנען, פשוט לערנט מען אז ס'מיינט א בית מדרש. נאר לאמיר געדענקען די בית מדרש איז אלעמאל געווען מחוץ לעיר, so since ס'וועט זיין א מאנגל פון בני תורה, גייט די בית הוועד זיין ליידיג, וואס געשענט ווען ס'איז ליידיג? יהיה לזנות, עט עס ווערן א פלאץ ווי מען וועט טון עבירות, נאר אנדערע מפרשים לערנען אז יהיה בית הוועד גייט מיינען א בית הוועד לזנות, directly, א official פלאץ, די חוצפה וועט זיין אזוי גרויס, די בושה וועט זיין אזוי קליין, מען וועט טון עבירות אפיציעל, מען וועט זיך נישט שעמען, מען וועט גיין אין טעאטער לאמיר עס רופן. והגליל, די גליל פון צפון זייט פון ארץ ישראל, יחרב וועט חרוב ווערן. והגבלן, א פלאץ וואס הייסט גבלן, טייל זענען גורס והגולן, די גולן, יאושיים, עס זיין ליידיג, ס'וועט זיין שממה, אינגאנצן וויסט. ואנשי גבול, די שטעטלעך וואס וואוינען ביי די borders פון ארץ ישראל, יסובבו מעיר לעיר, ס'דא א גירסא ואנשי הגזית, דאס מיינט די סנהדרין פון לשכת הגזית, וועלן זיין נישט אויף די מקום המקדש, נישט אויף די אין די עזרה, און יסובבו מעיר לעיר זאלן גיין פון איין שטאט צו טרעפן פרנסה, ולא יחננו, קיינער וועט נישט רחמנות האבן אויף זיי, קיינער גייט זיי נישט צוהעלפן. number five, וחכמת הסופרים, די תלמידי חכמים, known as סופרים, תסרח, עס ווערן אזוי ווי פארשמעקט, עס וועט קאליע ווערן אזוי ווי וויין וואס איז קאליע געווארן, קיינער וויל עס נישט האבן, אזוי אויך קיינער גייט נישט respect ן די חכמת התורה. ויראי חטא ימאסו, די מענטשן וואס ציטערן פון טון א עבירה גייען מענטשן אזוי פארן, ער איז א פרומער, he's a fanatic, he's a jihadist, ער איז א extreme קנאי, ער גייט חוזק מאכן און אוועק מאכן. ופני הדור כפני הכלב, די פנים פון די דור גייט זיין אזוי ווי די פנים פון א כלב. ס'איז דא א famous בריוו פון רבי אלחנן וואסערמאן, ער האט געשריבן פאר די מלחמה, האט עס געשריבן דאכט זיך מיר צו זיין זון רבי שמחה, רבי שמחה געווען ראש ישיבה אין לאס אנדזשעלעס האט ער געהאט א ישיבה, געהאט א ישיבה אין ארץ ישראל, כ'מיין עס געשריבן צו אים, האט ער געשריבן דארטן מסביר צו זיין וואס מיינט פני הדור כפני הכלב, ס'איז די פאר די חורבן בית המקדש איז געווען נביאי שקר און ס'איז געווען נביאי אמת, און די חילוק איז אבער געווען זייער obvious צווישן די צוויי camps, די נביאי שקר האבן נאר גערעדט positive חיזוק, don't worry, מ'דארף זיך נישט זארגן פון די טעות, מ'דארף זיך נישט זארגן פון די עבירות, just עס וועט זיין גוט, עס וועט זיין גוט, און די גאנצע עולם was excited צו הערן וואס זיי זאגן, מה שאין כן נביאי אמת האבן געזאגט די פאקטן, ווען מ'גייט זינדיגן, מ'גייט נישט תשובה טון, גייט אנקומען א חורבן, האט מען יעדער איינער זיי פיינט געהאט, האט ער געזאגט אז היינטיגע צייטן, אז בימיו, גלייך פאר דעם חורבן, דארף געדענקן ווער ווער רבי אלחנן וואסערמאן איז געווען, ער איז געווען דא אין אמעריקע נאך געלט, ער האט געקענט בלייבן דא, ער וואלט געווען גע save ט, ער איז צוריק געגאנגען אז זיינע תלמידים זאלן נישט זיין אליינס ביי די מלחמה, איז ער צוריק געפארן קיין Europe, נעבעך he paid the ultimate price און ער איז נעבעך געהארגעט געווארן. האט ער געזאגט אז די צייטונגען פון היינטיגע, די צייטונגען וואס געבן ארויס די נייעס, דאס איז די נביאי שקר, פארוואס? ווייל זיי push ן נאר positive news, קיינער וויל נישט קויפן די obituary, יא איך זאג עס ארויס, וויל קיינער נישט ליינען, די פלאץ ווי מענטשן שטארבן קוקט קיינער נישט נאר טאמער ס'איז נוגע, so מענטשן ווילן נאר זען גוטע נייעס און אפילו ס'איז פאלש, דאס איז די נביאי שקר, דאס איז די פני הדור כפני הכלב, האט ער געזאגט די פני הדור איז referring צו די מנהיגי הדור, זאגט ער די דרך פון א כלב איז, ער לויפט אלעמאל אין front פון די בעל הבית, he's always on the run ahead of די בעל הבית, נאר איינער וואס איז נישט קיין קלוגער מענטש וועט זאגן קוק די הונט פירט א מענטש, די הונט פירט די בעל הבית, אבער איינער וואס עט קוקן פאר א second מער, עט זען אז נאך אפאר steps דרייט ער זיך ארום און ער check ט ווי וויל די בעל הבית ער זאל גיין, which direction וויל ער זיך זאל זיך יעצט דרייען, זאגט ער די מנהיגי הדור בעקבות די משיחה גייען כסדר קוקן, זיי זעען אויס ווי זיי פירן, אבער א גאנצע צייט גייען זיי קוקן, וואס וויל די עולם פון מיר, וואס וויל די עולם הערן פון מיר, דאס גייען זיי פארקויפן, דאס הייסט נישט קיין מנהיג, א מנהיג איז ווען מען דארף זאגן הוכחה, ווען מען דארף זאגן שטרענגע זאכן, ווען מען דארף זאגן זאכן וואס די עולם וויל נישט הערן, זאגט מען עס מיט א פעסטקייט, נישט אז מען דרייט אוועק נאר צו זאגן positive זאכן. so מען זאגט אז בשם די חפץ חיים, די ווארט מנהיג איז אויך אותיות גיהנום. ס'איז די זעלבע אותיות, אז א מנהיג דארף זיין זייער careful ער זאל נישט אריינפאלן אין גיהנום, ווייל טאמער ווערט מען פארלוירן און מען טוט נאר positive again, מען איז נישט מוכיח ווען מען דארף מוכיח זיין, מען מוסר'ט נישט ווען מען דארף מוסר'ן, קען דער מנהיג אליינס אריינפאלן אין גיהנום. רבי דוד שמואל האט צוגעלייגט א קנייטש אז די אותיות מנהיג איז exactly די אותיות פארקערט די סדר אויכעט פון גיהנום. literally first is last, האט ער געזאגט אז דער מנהיג וואס קוקט כסדר צוריקצוועגס, ער וועט אנקומען אין גיהנום, ס'האט נישט געלונגען. כ'האב געהערט רבי אלעזר ניסן רובין האט ער געזאגט אז וואס איז פשט א מורה מפני דור כמפני הכלב, האט ער געזאגט אז מורה מורינו, וואס איז דער מורה מורינו? ס'איז היינט יעדער איינער יעדער עם הארץ וואס האט אפאר דאלער ווערט suddenly א מורינו, א גאנצע תלמיד חכם, א גאנצע תנא קמא. פון וועם האט דער רב מורא? פון די מורינו. זאגט ער, דער רב איז דער מורה מורינו, ער ציטערט פון דער גביר, דער official תלמיד חכם, ער איז מורה מורינו, ער האט מורא פון די מורינו. והוא אמת, און די ווערטער פון אמת נאדרת וועט זיין א מציאה מען וועט נישט קענען טרעפן. שנאמר אזוי ווי עס שטייט אין פסוק אז פאר די גאולה בא לציון גואל, ותהי האמת נאדרת וועט זיין א יקרה מציאות, וסר מרע משתולל, די גמרא וועט שוין מסביר זיין וואס מיינט די ווארט משתולל. מאי ותהי האמת נאדרת, וואס מיינט די ווערטער? אמרי דבי רב האבן די חכמים פון רב'ס ישיבה געזאגט, מלמד שנעשית עדרים עדרים והולכת לה, ס'וועט ווערן אזעלכע גרופעס גרופעס און ס'וועט אוועק גיין, so די גמרא דרש'ט די ווארט נאדרת אזוי ווי ס'איז נישטא, ס'איז נישטא, ס'איז נישטא די עדר קען אויך זיין לשון פון העדר, it's missing, אבער ס'איז דא גאר א שארפע ווארט, נישט פון די סאטמאר רב, פון סאטמארער רבי זכרונו לברכה, זכותו יגן עלינו, אזוי גוט אזוי אז מענטשן וואס זענען מחפש די אמת, איך try, עס זיך דרייען מער דא אלס מיך לייגן אויפן גלייכן וועג, אבער ס'דא מענטשן וואס זוכן אפיציעל די אמת, זיי מאכן זיך נייע קהילות, usually it happens, ס'איז דא א קהילה, נע די קהילה איז נישט גענוג פרום, גייען אפאר מענטשן זענען זיך פורש, זיי מאכן א נייע קהילה, נאר ס'גייט אדורך א דור, און די קינדער וואקסן אונטער, די קינדער האבן נישט דורכגעגאנגען די process of filtering אז זיי זוכן אמת'דיג די אמת, so זיי גייען נאר מיט, so זיי זוכן שוין מער אמת, זיי גייען שוין מאכן א נייע קהילה, they're gonna break off, זיי גייען עס מיינען ערענסט. so מ'האלט אין איין זוכן און זוכן די אמת, און ס'איז דא א נייע חבורה, א נייע רבי, א נייע מנהיג, און אזוי ווייטער. דאס איז די שתהא האמת נעדרת, ס'וועט ווערן עדרים עדרים, ס'וועט ווערן סטאדעס און סטאדעס וואס זוכן די אמת, ווייל זיי מיינען אז זיי זיי ווייסן בעסער ווי די פריערדיגע דורות, זיי זענען צוגעקומען צו די ריכטיגע אמת. מאי וסר מרע משתולל, אמרי דבי רב שילא, כל מי שסר מרע משתולל, יעדע איינער וואס דערווייטערט זיך פון עבירות גייט מען אנקוקן אזוי ווי ער איז משתולל, ס'איז א לשון פון שוטה על הבריות, מענטשן גייען זיך זאגן ער איז א extremist, ער איז א overkill, ער איז א משונה'דיגע קנאי, ס'איז נישט קיין נארמאלע זאך, so די bad, די שלעכטס, די שלעכטע מידות גייט זיין אזוי accepted צווישן די מענטשן אז ס'איז די נארמאלע וועג, די מענטש וואס פירט זיך ווי א ערליכע איד גייט מען זאגן ער איז משתולל, ער איז א שוטה, לאמיר נישט קוקן אויף אים. אמר רבא, מרישא הוה אמינא ליכא קושטא בעלמא. אנהייב האב איך געמיינט ס'איז נישטא אזא זאך, ס'איז נישטא אין דער וועלט א מענטש וואס רעדט כסדר אמת און איז נזהר ער זאל נישט זאגן קיין ווארט שקר. ביז, אמר לי ההוא מי רבנן, איינער פון די רבנן האבן מיר געזאגט, וויאזוי האט ער געהייסן רב טבת שמיה, זיין נאמען איז געווען רב טבת, ואמרי לה, ס'דא וואס זאגן אז רב טביומי שמיה, זיין נאמען איז געווען רב טביומי, דאי הוה יהבי ליה כל חללא דעלמא, ווען מ'וואלט געגעבן אלע אוצרות וואס איז דא אין די גאנצע חלל העולם, דאס איז חללא דעלמא, אלע אוצרות פון די וועלט, לא הוה משני בדיבוריה, וואלט ער נישט געזאגט קיין ווארט שקר, he would always stick to the truth. זימנא חדא איקלע לההוא אתרא, איינמאל איז ער אנגעקומען צו א שטאט, וקושטא שמיה, די נאמען האט געהייסן קושטא, די נאמען פון די שטאט האט געהייסן קושטא, ולא הוה משני בדיבוריה, זיי זענען געווען מורא'דיג careful זיי זאגן נישט קיין שקר, און ממילא ולא הוה מיית איניש מהתם בלא זמניה, קיין איינער, ס'איז נישט געווען אזא זאך אז איינער זאל שטארבן מיט פאר די צייט. so אזוי נתפעל געווארן אז ס'דא א פלאץ ווי מ'רעדט נאר אמת, נסיבה איתתא מן הון האט ער חתונה געהאט מיט א פרוי פון דער שטאט, והוו ליה תרתין בנין מינה, און ער האט געהאט צוויי זין פון דער פרוי. יומא חד הוה יתבא דביתהו וקא חייפא רישא, ס'איז געווען איין טאג די פרוי האט געוואשן די קאפ, she was in the shower לאמיר עס רופן, אתא שיבבתא טרפא אדשא, געקומען די שכנ'טע, געקלאפט אויפן טיר, זי האט געוואלט רעדן מיט די פרוי, so סבר לאו אורח ארעא, ס'פאסט נישט זאגן די פרוי איז אין די shower, אמר לה האט ער געזאגט ליתא הכא זי איז נישטא. but since ער האט דא געזאגט א ליגנט, שכיבו ליה תרתין בנין ביידע קינדער זענען אים געשטארבן. אתו אינשי דאתרא לקמיה זענען די עולם געקומען מנחם אבל זיין, ואמרי ליה זיי האבן געזאגט מאי האי something's going on over here, די פלאץ שטארבן נישט קיין מענטשן פאר די צייט, דא רעדט מען נאר עפעס שקר, something happened, אמר להו האט געקענט זאגן ליגנט אבער האט זיך איינגעהאלטן, הכי הוה מעשה, אזוי איז געווען די מעשה, דערציילט exactly וואס איז געשען, אמרי ליה האבן זיי געזאגט האלא, מיט די צוריסענע קריעדיגע קליידער, במטותא מינך, immediately, פוק מאתרין, איך בעט דיך גיי ארויס פון די פלאץ, לא תגרי בהו מותנא בהנך אינשי, זאלסט נישט ברענגען קיין מיתה אויף די מענטשן פון די שטאט. האט רבא געזען אז ס'איז יא דא אזא זאך מענטשן וואס רעדן נאר אמת, און זיי פירן זיך אויף אזוי ווי ס'דארף צו זיין, און אלס א תוצאה דערפון איז קיינער נישט געשטארבן. אבער מ'זעט דא אז תיכף פארוואס איז געקומען די עונש? ווייל מ'האט זיך נישט אויפגעפירט מיטן אמת. נישט כמקרא ס'אויב מ'האט נישט גע blame ט יענעם, ער האט גלייך מודה געווען, he accepted it, and he moved out, he accepted וואס ס'זאל זיין. מ'זעט א פלא פון א זאך, דער מענטש איז דאך געווען אזוי נזהר, right? ער איז געווען אזוי ערליך, רב טביומי, רב טבת, וויאזוי ער האט נאר געהייסן, געווען אזוי careful, וואס איז דא געשען? נאך מער, געזוכט א פלאץ וואס זוכט אמת? יא, אבער אסאך מאל ווען מ'ווערט comfortable מיט די situation, די שטאט זאגט מען נישט קיין ליגנט, לאמיר זאגן ער האט נישט, מסתמא נישט געזאגט קיין ליגנט, אבער מסתמא איז ער געווען אפגעהיטן, אבער מען ווערט comfortable פאלט מען צוריק, ווילאנג מען try ט אנצוקומען צו די אמת קען מען זיין זייער careful, קען מען זיין זייער ערליך, מען ווערט היימיש פארגעסט מען אביסל. זאגט אז רבי לעזער, וואס? מען זאגט אז ס'איז בעסער צו זאגן די שטאט דער וועלט, מען ווייסט נאר מענטשן וואס דאווענען נישט איבער זיי שעמען זיך זיי האבן נישט געזאגט די האלבע יאר, if you're true about yourself דאווענט מען איבער, פרט מען נישט זאגט פראבלעם איז ווען מען דארף דאווענען פארן עמוד then it happens, יא. כ'מאך רעדט פון experience. Anyway, so רבי לייזער'ל דזשיקוב האט אמאל געזאגט, ער איז מקנא אין די דברי חיים, די הייליגע צאנזער רב, אז ער געהאט א פשוטע איש חסיד מאוד, איש פשוט מאוד, א חסיד, ער געהייסן ר' בערקע, האט ער געזאגט אז ער קען נישט ליידן די שווארצע שבת. זאג איך, וואס האסטו, וואס האט דיך די שבת געטון, וואס האסטו אזוי פיינט די שבת? זאגט ער, אז מ'קוקט נישט אויף די ארבעטארס, די גוים, גייען זיי גנב'נען. טאמער כ'קוק יא, איז זונטאג גיי איך ארויפגיין אויפן דאך, איך גיי אראפפאלן, כ'וועל מיך צוברעכן די פיס. ער געווען מיט אזא אמונה פשוטה, if you do something wrong you get a עונש immediately, איז נישטא קיין שאלות אין אמונה. דאס האט ר' לייזער'ל jealous געווען פון צאנזער רב. So זעהן מיר דא אויך, ער האט געזעהן קלאר די עונש, ער האט געוואוסט פארוואס ס'איז געשעהן, ער האט נישט גע blame ט קיינעם, he didn't blame his surroundings, אז זיינע קינדערישע יארן, דער רבי, יענער רבי, ער האט accepted and moved on. תניא רבי נהוראי אומר, רבי נהוראי האט געזאגט, דור שבן דוד בא בו, דער דור וואס בן דוד קומט, עסטו זען, נערים ילבינו פני זקנים, די יונגע גייען פארשעמען די זקנים, וזקנים יעמדו לפני הנערים, די עלטערע אידן גייען זיך אויפשטעלן דרך ארץ אויף די באס, זאל מאכן פלאץ פאר די פאר די יונגען, אזוי ווי בעקבתא דמשיחא חוצפא יסגא, דאס קען מען זיין לכאורה we're on a good track, we're getting there, ובת קמה באמה, א טאכטער העט פארשעמען. א טאכטער פארשעמען די מאמע, וכלה בחמותה די שניר פארשעמען די שוויגער, ופני הדור כפני הכלב אזוי ווי מען האט פריער געשמועסט ואין הבן מתבייש מאביו, עס וועט אים אפילו נישט bother ן צו טון אנדערש ווי די טאטע חוזק מאכן פון די טאטע, ער געט נישט קיין קראץ אז די טאטע גייט טראכטן וואס ער גייט טראכטן, ער איז okay either way. תניא רבי נחמיה אומר דור שבן דוד בא בו, גייט זיין העזות תרבה עס וועט זיין אסאך חוצפה, והיוקר יעוות, so יוקר דא שמועסט מען אזוי ווי יקר, יקר וגדולה, די כבוד גייט זיין אזוי פארדרייט, it's gonna be so mismanaged, ס'וועט נישט זיין אזוי ווי ס'דארף צו זיין, so די יוקר איז א מענטש וואס איז א מכובד'יגע מענטש, אפילו א מכובד'יגע מענטש זאגן מפרשים, רש"י אין די צווייטע פשט, אפילו דער מכובד'יגע מענטש גייט אויך זיין פארדרייט, אמאל טראכט מען דער פשוט'ער מענטש איז פארדרייט און דער כבוד, דער תלמיד חכם, דער רב, whatever you want call him, דער דיין, דער ראש העיר איז א ערליכער מענטש, ניין אפילו דער יוקר, דער חשוב'ער מענטש גייט אויך זיין פארדרייט. והגפן יתן פריו והיין ביוקר, even though ס'וועט זיין א פארפלייצונג פון וויין, ס'וועט זיין אסאך טרויבן, אבער מ'וועט טרינקען אזויפיל אז ס'גייט ווערן isolated, ס'וועט זיין א minimal amount ווייל מ'האט געטרינקען אזויפיל. ונהפכת כל המלכות למינות, די גאנצע גאווערמענט גייט גיין נאך די מינים. So די מהרש"א לערנט דא אז ס'איז referring צו די מלכות פון רומי אז עם ישראל אין גלות גייט זיין אונטער אזוי ווי מ'איז היינט אונטער די גלות פון די יונים פון די רוימים וואס די אדום וואס אזוי אזוי די מינות איז אזוי שטארק. ס'דא א ספר זקניך ויאמרו לך, די מחבר איז רבי חיים מינץ, די founder פון אורה, שרייבט דארטן ער איז געווען א משגיח, יא האסט ספר? Okay, שרייבט ער איז געווען די משגיח ביי רבי משה פיינשטיין, ער ברענגט זייער אסאך שיינע אינטערסאנטע זאכן, okay, און ער ברענגט זאכן פון רבי משה פון אנדערע גדולים אבער especially אסאך פון די פון רבי משה פיינשטיין האט ער געפרעגט א שאלה, וויאזוי ווען מען deal ט מיט א גוי, מען רעדט מיט א גוי, מען רעדט וועגן די אותו האיש, how are you supposed to refer to him? וויאזוי דארפסטו, זאלסט אים אראפרייסן אין front פון די גוי, דו גייסט מגייר זיין די גוי, what's your mission, וויאזוי דארף מען deal ן דערמיט? האט ער געקענט זאגן אז א מענטש קען צוקומען צו א הויכע מדריגה, א מענטש קען ווערן חשוב, אבער מאך עס קלאר, קיין גאט קען א מענטש נישט זיין, ס'איז נישט מעגליך פאר א גאט, דארפסט אים נישט פארשעמען, דארפסט נישט זאגן פאנדראק, דארפסט גארנישט זאגן. מאך נאר קלאר, people could could get to high levels, מ'קען טון אסאך גוטס, מ'קען וואקסן, אלעס פיין און וואויל, אבער קיין גאט קען א מענטש נישט זיין. ואין תוכחה, קיינער גייט נישט מוסר'ן זיין חבר, ווייל ווען ער גייט מוסר'ן גייט ער זאגן ביסט פונקט אזוי ווי מיר, ביסט פונקט אזא בעל עבירה ווי מיר, ביסט גארנישט בעסער ווי מיר. מסייע ליה לרבי יצחק דאמר רבי יצחק אין בן דוד בא עד שתתהפך כל המלכות למינות, די גאנצע גאווערמענט וועט ווערן איבערגעדרייט למינות. אמר רבא מאי קרא, ווי זעט מען א מקור צו דעם? ווייל כולו הפך לבן טהור הוא, אונז ווייסט מען ביי מצורע ביי ביי א נגע, אויב ס'איז א isolated area די שיעור וואס דארף זיין איז די מענטש טמא. טאמער די גאנצע body ווערט covered מיט די מחלה, דאמאלס איז ער ריין. אזוי אויך ווען די גאנצע גאווערמענט גייט ווערן איבערגעדרייט צו מינות, נישט א חלק, די full fledged גאווערמענט, דאמאלס וועט די גאולה קומען. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין פסוק ידין השם עמו וגומר כי יראה כי אזלת יד ואפס עצור ועזוב. So די פסוק פארדעם רעדט דארט אין שירת האזינו די צרות וואס גייט קומען אויף כלל ישראל דורך די שונאים פון וואס די אייבערשטער גייט שיקן ווייל די אידן האבן געטון עבירות. אבער ווען מען. צרות רבות ורעות, correct, so כי אזלת יד, ווען ס'וועט אוועקגיין די כח, ואפס עצור ועזוב, ס'וועט נישט זיין ווער ס'זאל קענען צוהעלפן, נישט דורך, דעמאלס גייט די אייבערשטער קומען, די אייבערשטער will jump in and take over און ראטעווען די אידן. זאגט די ברייתא, אין בן דוד בא עד שירבו המוסרות, ביז ס'וועט זיין אסאך מסר'ס, אסאך מלשינים וואס גייען גיין מסר'ן צו די גאווערמענט, so אזלת יד גייט זיין אז זיי גייען אזוי מצליח זיין מיט זייער ארבעט, זיי גייען דערגיין די אנדערע אידן די יארן, דעמאלס גייט משיח קומען. דבר אחר עד שיתמעטו התלמידים, אזלת איז א לשון ס'וועט אוועקגיין, ס'וועט נישט זיין קיין תלמידים תלמידי חכמים וואס וואס זענען מעורר מ'זאל צוריק קומען צו טון מצוות און מעשים טובים, מ'זאל תשובה טון, דאס גייט אוועקגיין, ס'גייט ווערן פארלוירן, די מצב הרוחני וועט זיין אזוי שוואך, דעמאלס וועט משיח קומען. דבר דבר אחר עד שתכלה פרוטה מן הכיס, ביז עס וועט פארלוירן ווערן די פרוטה מן הכיס, so פשוט שטייט אין ספרים הקדושים אז כיס איז מרמז אויף די הארץ, די הארץ איז באדעקט, עד שתכלה פרוטה מן הכיס, א מענטש וועט נישט טראכטן פון זיך, מיין פרטיות, מיין מיין איך אליינס, מען וועט נישט זיין busy מיט זיך אליינס, מען וועט זיין busy טראכטן פון יענעם, דעמאלס וועט משיח קומען, אבער רבי דוד שמואל האט געזאגט בדרך צחות, קען זיין it's referring to our דור, ס'איז שוין כמעט נישטא קיין cash, אלץ איז אדער bitcoin, credit cards, wires, quick pays, קיין cash איז שוין נישטא, ס'איז שוין תכלה פרוטה מן הכיס, קיינער, איך קען אסאך מענטשן וואס דרייען זיך נישט ארום מיט קיין cash אין די טאש, so די חלק איז שוין מקוים געווארן. דבר אחר, עד שיתייאשו מן הגאולה, מ'וועט זיך מייאש זיין פון די גאולה, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ואפס עצור ועזוב, די מצב וועט זיין אזוי low כביכול, אין סומך ועוזר לישראל, די אייבערשטער האט, מ'וועט זאגן אז די אייבערשטער האט אונז אינגאנצן איבערגעלאזט, מ'וועט זיך מייאש זיין פון די גאולה, דעמאלס ווען מ'וועט אנקומען צו די low point, דעמאלס וועט משיח קומען, דעמאלס וועט די אייבערשטער ברענגען משיח. הא דרבי זירא, רבי זירא כי הוה משכיח רבנן דמעסקי ביה, ווען ער האט געטראפן חכמים, תלמידי חכמים זענען געווען busy אויסרעכענען ווען גייט משיח exactly קומען, אמר להו האט ער געזאגט מילמתיתא איך בעט ענק בעינא מינייכו לא תדחקוה דערווייטערט עס אים נישט, don't be so busy with it exactly ווען. דתנינא אונז האבן געלערנט שלושה באין בהיסח הדעת, דריי זאכן קומען בהיסח הדעת, אלו הן משיח, מציאה, ועקרב. so די דריי זאכן קומען בהיסח הדעת, ממילא זייטס נישט צו busy ציילן exactly ווען ס'גייט זיין. רבי שמעון שוואב אין זיין ספר מעיין בית השואבה ברענגט א beautiful פשט, די יסוד פון אלע גאולות קומט פון יציאת מצרים, און אזוי ווי ביי יציאת מצרים ולא שמעו אל משה מקוצר רוח ומעבודה קשה, ס'איז געווען they didn't expect it, אזוי דארף די ישועה קומען eventually as well. ס'דא וואס ספרים וואס זאגן אז די אלע דריי זאכן וואס מ'רעכנט דא אויס משיח מציאה ועקרב איז really איין זאך, די משיח גייט אנקומען גייען טייל אים אנרופן wow מציאה ס'איז אנגעקומען ס'איז finally אנגעקומען, טייל גייען זאגן נע עקרב איז סתם א נישט קיין גוטע זאך א negative וועג, אבער ס'דא א famous ווארט פון צאנזער רב יגעת ומצאת תאמין, לכאורה וואס די צוויי זאכן זענען א סתירה, יגעת איז פשט דו זוכסט you trying to find, מציאה קומט בהיסח הדעת אזוי ווי מ'זעהט דא, מ'זוכט נישט עפעס, מ'טרעפט עס, מ'וואקט אין גאס מ'זעהט א הונדרעטע אויף די floor, זאגט דער צאנזער רב ווען ס'קומט צו עניני קדושה ווען ס'קומט צו דברי תורה, יגעת וועסט דיך מוטשענען אויף די סוגיא, קען זיין דא וועסט דיך מוטשענען, אבער אין די זכות און מצאת וועסטו טרעפן ערגעץ אנדערש, עס טרעפן, עס מצליח זיין, עס מחדש זיין, און צוקומען צו אמיתיות התורה. אמר רב קטינא, וואס? זאגט אז ישמח משה זאגט אז עס קומט אויף מילא דעלמא, מילא דעלמא קומט עס אויך, אין ביזנעס קען מען עס זען אסאך מאל, די השתדלות קען עס קומען אמאל נישט פון די פלאץ, קענסט זיך איינרעדן זיי קומען פון דא און מענטשן וואס שלומי איז אין sales, מענטשן וואס זענען אין sales קענען דאס פארשטיין מיין איך זייער גוט, מען קען זיך מוטשען אויף א case, מען רעדט זיך איין דא גייט פרנסה קומען פאר די נעקסטע 6 חדשים און all of a sudden געט עס א slip ארויס יענעמס nephew געווארן א, כ'וויל נישט זאגן א insurance agent חס ושלום, אבער כ'מיין יענעמס nephew איז אריין אין די line, suddenly די גאנצע file גייט אריבער ס'גייט אוועק צו א צווייטן, א מינוט שפעטער קען אנקומען קען אנקומען א צווייטע case וואס האסט totally נישט expected און די ישועה קומט. יגעת ומצאת תאמין, מ'דארף טון השתדלות אבער מאך נישט קיין חשבונות פאר די אייבערשטער. אמר רב קטינא, האט רב קטינא געזאגט, שית אלפי שני הוי עלמא, 6000 יאר האט די וועלט שטיין, וחד חרוב, די זיבעטע טויזנט, דעמאלס האט די וועלט חרוב ווערן, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, ונשגב ה' לבדו ביום ההוא. אביי אמר תרי חרוב, ס'וועט זיין 2000 יאר ליידיג, דאס הייסט די זיבעטע טויזנט און די אכטע טויזנט, שנאמר יחייני מיום מים, ביום השלישי יקימני ונחיה לפניו, ס'וועט ווערן לעבעדיג נאך די דריטע טויזנט יאר. תניא כוותיה, וואס האט אבער די יום? זאגט תניא כוותיה דרב קטינא, כשם שהשביעית משמטת שנה אחת לשבע שנים, אזוי ווי שמיטה איז דא א year פון rest צווישן יעדע 7 יאר, כך העולם משמט אלף שנים לשבעת אלפים שנה, יעדע 7000 יאר האט איין טויזנט דערפון זיין rest, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק, ונשגב השם לבדו ביום ההוא, ואומר שטייט אין פסוק, מזמור שיר ליום השבת, דאס מיינט יום שכולו שבת, ווייל די פסוק האט געקענט זאגן מזמור שיר לשבת, וואס איז די יום? ווייל די יום איז referring די יום כי אלף שנים בעיניך כיום אתמול כי יעבור, דאס איז די טויזנט יאר פון די אייבערשטער, ואומר כי אלף שנים בעיניך כיום אתמול כי יעבור, דער פסוק איז מרמז די טאג פון די אייבערשטער איז טויזנט יאר, מילא דרש'ט מען די אלע פסוקים אז עס וועט זיין 7 יאר עס זיין ארבעט און איין יאר עס זיין vacation, עס זיין שמיטה, די זעלבע זאך עס וועט זיין די 6000 2000 יאר עס זיין חרוב, און נאכדעם די נאך די 6 יאר עס זיין אדער איין יאר אדער 2 יאר די וועלט זיין חרוב און נאכדעם וועט משיח קומען. תנא דבי אליהו האבן געלערנט אין א ברייתא, ששת אלפים שנה הוי עלמא, עס וועט זיין די וועלט וועט שטיין 6000 יאר, שני אלפים די ערשטע 2000 סוי עס זיין אינגאנצן וויסט ווייל אברהם אבינו איז געבוירן געווארן אין 1948, ער האט געפרעגט היינט what וועלכע יסודות'דיגע זאך איז געשען אין nineteen forty eight? ער האט געפרעגט די ציוניסט האט ער נישט געוואלט פרעגן רב סטעפאנסקי, פרעגט ער די חסידים וואס איז געשען אין nineteen forty eight? ברוך השם איינער האט געוואוסט, אברהם אבינו איז געבוירן געווארן, שטייט אבער fifty two years later, 42 יאר שפעטער איז ער האט אנגעהויבן פארשפרייטן אידישקייט, so דאס איז די צווייטע טויזנט יאר האט אברהם אבינו אנגעהויבן פארשפרייטן אידישקייט אויף די וועלט, שני אלפים תורה, די נעקסטע 2000 יאר געווען מתן תורה, מען האט פארשפרייט תורה, שני אלפים ימות המשיח, די לעצטע 2000 יאר איז די צייט פון משיח, ומתי שרבי יצא מהם, ס'האט דורך די אלע צוויי, אפילו די דריטע 2000 יאר, צדיק ז' עמוד ב', מה שיצא, למעשה משיח איז נאכנישט געקומען. so שטייט פון ארי הקדוש אז really שטייט אז אין משיח בא, אין משיח בא עד שתכלה נשמות שבגוף, ביז אלע נשמות זאלן ארויסגיין. so לכאורה וואלט שוין משיח געדארפט דא זיין, שוין אזויפיל דורות משיח וואלט שוין לאנג געדארפט דא זיין, נאר וואס דען היות מענטשן טוען עבירות, אויב אזוי ווערט מען מגולגל נאכאמאל. אויב אזוי איז נישט אלע נשמות original, מ'רעדט פון ריינע פרישע נשמות, דאס דארף זיך ענדיגן, היות מ'איז נאך busy recycle ען, און משיח נאכנישט געקומען. דאס איז ובעוונותינו שרבו יצאו מהם מה שיצאו, זיי זענען שוין ארויסגעקומען but they were sent out again, they were recycled, פארדעם איז משיח נאכנישט געקומען. אמר ליה אליהו לרב יהודה אחיה דרב סלא חסידא, אין העולם פחות משמונים וחמשה יובלות, די וועלט העט נישט שטיין ווייניגער, ס'הייסט ס'העט זיין at least אכט משמונים וחמשה יובלות, eighty five יובלות, מוזט מאכן א חשבון, רשי מאכט די חשבון, 4250 יאר. והיובל האחרון בן דוד בא, די לעצטע יובל וועט משיח קומען. אמר ליה האט רב יהודה געפרעגט, בתחילתו או בסופו? זאגסט די לעצטע יובל, אנהייב פון די יובל אדער סוף פון די יובל? ס'איז א חילוק פון 50 יאר. אמר ליה האט אליהו געענטפערט, איני יודע איך בין נישט קלאר. האט ער געפרעגט, כלול או אינו כלול? גייט דאס זיין, גייט ער קענען קומען פארדעם, אדער איז נישט מעגליך ער זאל קומען, און נאך גייט ער קומען פאר ס'גייט זיך ענדיגן אדער נאכדעם? אמר ליה איני יודע איך ווייס איך ווייס נישט exactly. so ס'קומט אויס אז ער האט פארשטאנען פון אליהו'ס ווערטער אז אין די לעצטע יובל גייט משיח זיכער קומען. דעמאלס איז די קץ. די שאלה איז was beginning or end, ס'זאל מען פארדעם אדער נאכדעם. רב אשי אמר הכי אמר ליה, אזוי האט ער געזאגט, עד הכא לא תסתכל עלי, לא תסתכל עלי, ביז אהין, ביז יענע cycle פון יובל'ס, זאלסטו אפילו נישט האפן, ווייל ער גייט זיכער נישט קומען פארדעם. מכאן ואילך, תסתכל עלי, ס'מעגליך, ס'נישט קלאר אז ער וועט קומען דעמאלס, but קענסט אנהייבן קוקן, קען זיין ער גייט אנהייבן קומען, ער גייט אנקומען, אין other words, ס'נישט די די ווארט איז אז ער האט אנגעכאפט די ערשטע צייט וואס ער קען קומען, נישט די לעצטע צייט וואס קומען, דאס הייסט נישט פארדעם, אבער ס'איז מעגליך נאכדעם. Not before, correct. Way past יענע צייטן, way past 4000, יא, האלט האלט מען שוין almost ביי 6000, יעצט האלט מען 52 יאר פאר, ווייניגער, 215 יאר פאר 6000. שלח ליה רב חנן בר תחליפא לרב יוסף, האט רב תחליפא רב חנן בר תחליפא געשיקט צו רב יוסף, מצאתי אדם אחד ובידו מגילה אחת כתובה אשורית, כ'האב געטראפן א מענטש וואס האט א מגילה אין זיין הענט, און לשון קודש איז געווען געשריבן אשורית אין לשון קודש. אמרתי לו האב איך אים געפרעגט, זו מנין לך ווי האסטו די מגילה? אמר לי האט ער מיר געזאגט לחיילות של רומי נשכרתי, מ'האט מיך געדינגען צו זיין א העלפער דארט ביי די army אין רוים, ובין גנזי רומי מצאתיה איך האב געטראפן די מגילה דארטן צווישן די אוצרות פון רוים. וכתוב בה איז געשטאנען אז לאחר ארבעת אלפים ומאתים ותשעים ואחד שנה לבריאתו של העולם יתום גייט זיך אלעס ענדיגן, so נאך 4291 יאר פון בריאת העולם גייט זיך אלעס ענדיגן, ומהן א חלק פון די צייט וועט זיין מלחמת תנינים די fight פון די גרויסע פיש, די blue whale איז די size פון דריי school buses, ס'איז humongous, די tail פון די blue whale איז גרעסער ווי א elephant. so ס'איז גאר גרויסע מלחמות, ס'וועט זיין אסאך splashing around. נאר מהן א חלק פון די יארן וועט זיין מלחמת גוג ומגוג, איז שאר ביז די 6000 יאר פון דארט ביז די ענדע וועט זיין ימות המשיח, ואין הקדוש ברוך הוא מחדש את עולמו, די אייבערשטער גייט נישט מחדש זיין די וועלט אלא לאחר שבעת אלפים שנה, נאר נאך זיבן יאר, דאס הייסט אין די זיבעטע טויזנט יאר גייט אריין גיין א מצב פון חורבן, און נאכדעם גייט די אייבערשטער צוריק באנייען די יאר. רב אחא בריה דרבא אמר אז ס'איז לאחר חמשת אלפים שנה איתמר, די צייט אין די מגילה וואס איז דארט געשטאנען איז נישט forty two ninety one נאר נאך 5000 יאר עט זיך אנהייבן דער cycle. תניא האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, רבי נתן אומר מקרא זה, דער following פסוק נוקב ויורד עד תהום, ס'גייט גאר גאר טיף, ס'גראבט אריין די קישקעס, די פסוק זאגט אין חבקוק, כי עוד חזון למועד, די famous פסוק עוד חזון למועד קומט פון דא, עוד חזון למועד ויפח לקיץ ולא יחזה ואם יתמהמה חכה לו כי בוא יבוא לא יאחר. so פשט איז, כי עוד חזון למועד, ס'גייט נאך קומען א צייט, ס'גייט מקוים ווערן די צייט וואס די אייבערשטער האט באשטימט ווען משיח גייט קומען, ויפח לקיץ גייט מיינען אויף די באשטימטע צייט, די נבואה וועט זיין אויף א באשטימטע צייט, ולא יכזב, יענע צייט גייט נישט ווערן אפגעשטופט, ס'גייט נישט זיין קיין נביא קיין נביאות פון שקר, אפילו ס'נעמט זייער שווער, ס'נעמט לאנג, ואף אם יתמהמה, הקץ חכה לו ווארט נאך, כי בוא יבוא צום סוף גייט ער אנקומען ולא יאחר גייט נישט קומען שפעטער ווי די צייט. לא כרבותינו שהיו דורשים, נישט אזוי ווי די חכמים וואס האבן גע'דרש'נט א פסוק אין דניאל, כי למועד מועדים וחצי, עד עידן ועידן ופלג עידן, ביז א צייט און נאך צוויי מאל אזויפיל, ופלג עידן, און א האלב פון דעם. so רש"י איז מסביר די חשבון איז, עידן איז די צייט פון גלות מצרים, 400 יאר, right? ארבע מאות שנה האט די אייבערשטער געזאגט פאר אברהם אבינו. So that's עידן. עידנין איז צוויי מאל אזויפיל, a total of 800 plus 4 איז a total of 1200. ופלג עידן איז נאך א האלבע פון דעם, איז 200, a total of 1400. Now, עס איז נישט קלאר אויב די חשבון הייבט זיך אן פון די חורבן בית ראשון, פון די חורבן בית שני, אבער דאס איז איין חשבון. ולא כרב שמלאי שהיה דורש שאכלתם לחם דמעה ותשכמו בדמעות שליש, אויסרעכענען די צייט פון די גאולה. So ווייטער, רשי gives us information, דמעות איז א סימן פון צוויי גליות, די ערשטע צוויי גליות וואס כלל ישראל איז דורכגעגאנגען, גלות מצרים און גלות בבל. ושליש מיינט א דריטל. דער פסוק זאגט, דער אייבערשטער האט אנגעטרונקען מיט די טרערן, ער האט אונז פארטריבן אין צוויי גליות במשך צוויי, במשך א דריטל פון די יארן פון גלות אדום, וואס דאס איז די לעצטע גלות. היות די גלות מצרים איז געווען 400 יאר, גלות בבל איז געווען 70 יאר, together 470, קומט אויס אז גלות אדום לויט די חשבון וועט זיין פי שלש, דריי מאל, 1410. So א similar חשבון אבער 1410 יארן. ולא כרבי עקיבא שהיה דורש עוד אחת מעט היא ואני מרעיש את השמים ואת הארץ, א רמז אז ס'וועט זיין נאך די חורבן בית שני און האט אויסגערעכנט געשרייט אויסרעכענען פון דעם די זמן הגאולה. נאר וואס דען, אלא נאר וואס דען, מלכות ראשון דאס איז דעם בית חשמונאי, עט זיין שבעים שנה, מלכות שניה דאס איז די בית הורדוס עט זיין חמישים ושתיים, 52 יאר, און מלכות בן כוזיבא שתי שנים ומחצה, so ס'עט זיין עוד מעט מיינט ס'וועט נאך זיין גוטע צייטן, but it's not gonna last for very long, ס'וועט זיין א temporary ישועה. מאי ויפח לקיץ ולא יחזר, לכאורה האט ער געדארפט אנכאפן, מ'רעדט דא וועגן א לשון פון דיבור, פארוואס יפח איז נישט קיין regular וועג וויאזוי מ'רעדט וועגן רעדן, וואס כאפט מען אן אזא אינטערעסאנטע לשון? אמר רבי שמואל בר נחמני אמר רבי יונתן, תפח עצמן, זיי זאלן זיך אויפגעבלאזן ווערן, שם מחשבי קיצין, די וואס רעכענען אויס exactly די צייטן, שהיו אומרים, זיי האבן געזאגט, כיוון שהגיע עת הקץ ולא בא, היות אנקומען לויט זייערע חשבונות ווען זיי האבן געמיינט משיח גייט קומען, שוב אינו בא גייט ער שוין נישט קומען, זיי האבן זיך מייאש געווען, נאר וואס דען, אלא חכה לו, דו ווארט ווייטער, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק אם יתמהמה חכה לו, אויב ער וועט זיך פארשלעפן זאלסטו ווארטן און האפן. אז מפרשים זענען busy, וואס מיינט ואף על פי שיתמהמה עם כל זה אחכה לו, לכאורה וואלט געדארפט שטיין די לשון ואף על פי שמתמהמה, even though ער פארשלעפט זיך, מיט דעם אלעם אחכה לו. אונז האבן יעצט געלערנט אז מ'טאר נישט really מאכן די חשבונות exactly ווען משיח גייט קומען. אבער א מענטש וויל דאך האפן, א מענטש וויל דאך, משיח דארף קומען בהיסח הדעת, זיין busy מיט משיח א גאנצן טאג, ער האט נישט אויגן, מען דארף דווקא בהיסח הדעת, זאגט מען ואף על פי שיתמהמה, איך ווייס אז מיט מיין טראכטן, מיט מיין האפן, טו איך עס מאכן פארשלעפט, עם כל זה אחכה לו, איך האף נאך אלץ, האפנטליך אז די אייבערשטער אים שוין שיקן, בכל יום שיבוא, און מפרשים זענען מסביר, really טוסט נישט קיין עוולה, אזוי ווי א טאטע וואס ווייסט זיין זון גייט אנקומען אין א חודש צייט, ער לערנט אין ישיבה, ער קומט אהיים אויף פסח, נאר ער ווייסט ער גייט נישט קומען היינט, אבער מיט דעם אלעם האפט ער, ווען גייט ער שוין אנקומען, ס'זאל זיך שוין רוקן די זייגער, ער זאל שוין אנקומען. די זעלבע זאך, אף איש יתמהמה, מען האפט טאקע, עם כל זה אחכה לו, איך האף ער זאל אנקומען, נישט אז איך וויל exactly וויסן די צייט, איך האף הלוואי זאל מען שוין זוכה זיין ער זאל שוין אנקומען יעצט. שמא תאמר וועסטו זאגן אפשר אנו מחכין, והוא אינו מחכה, אונז האפן, אונז ווארטן משיח זאל קומען, די אייבערשטער obviously איז נישט excited, ווייל אונז האבן געטון עבירות, אבער so it's his problem. תלמוד לומר שטייט אין פסוק ולכן יחכה ה' לחננכם ולכן ירום לרחמכם. די אייבערשטער וויל, די אייבערשטער האט רחמנות, די אייבערשטער חלש'ט שוין משיח זאל שוין קומען. איי עס צו פרעגן וכי מאחר שאנו מחכים, אונז האפן מיר, והוא מחכה, די אייבערשטער האפט, מי מעכב, ווער האלט אים צוריק? אויף דעם די תירוץ, מידת הדין מעכבת, די עבירות זענען גורם אז די קץ זאל נישט אנקומען און די אייבערשטער לאזט נישט די אייבערשטער קומען. וכי מאחר שמידת הדין מעכבת אנו למה מחכים, אויב there is a bump in the way און די אייבערשטער קען אים נישט לאזן קומען, דעמאלטס פארוואס דארף מען אונז האפן בכלל? לקבל שכר, שנאמר שטייט אין פסוק, אשרי כל חוכא אלוהי, וואויל איז דער וואס האפט און ווארט פאר משיח, ממילא איז אפילו עס קומט אן שווער, אפילו אונז האבן געטון עבירות און מען ווייסט ס'גייט נישט אנקומען right away, מיט דעם אלעם איז כדאי צו האפן. אמר אביי, לא פחות עלמין, די וועלט וועט נישט זיין ווייניגער מתלתין ושיתא צדיקים דמקבלי אפי שכינה בכל דרא, יעדע דור איז דא at least 36 צדיקים, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, אשרי כל חוכי לוי, לוי איז בגימטריא תלתין ושיתא הוה 36. פרעגט די גמרא איני, ס'איז דאך נישט אזוי, כ'דערווייז דאס איז נישט די ריכטיגע number. רבא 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 האט געזאגט דרא דקמי קודשא בריך הוא, די דור פון צדיקים וואס זענען געשטאנען דארטן פאר די אייבערשטער אין ירושלים של מעלה, תמני סרי אלפי הוה איז געווען 18,000, שנאמר שטייט אין פסוק, סביב שמונה עשר אלף, זאג דו זאגסט 36, כ'ווייז דיך 18,000, זאגט די גמרא לא קשיא, הא וואס דאס אביי זאגט אז ס'איז 36, דמסתכלי באספקלריא המאירה, זיי האבן אזא כח, זיי זענען אזוי ריין, זיי קענען קוקן directly at the light, זיי קענען קוקן גלייך צו די chandelier כביכול אלס א משל צו די אייבערשטער, מה שאין כן רבא רעדט וועגן 18,000, יא, זיי האבן נישט געהאט אזעלכע גוטע גלעזער, זיי זענען נישט געווען אויף אזא הויכע מדריגה, דמסתכלי באספקלריא שאינה מאירה, זיי קענען נישט קוקן נאר פון די נאנט, זיי קענען נאר קוקן אויף די זייט, אביסל פון דערווייטנס, נישט directly. פרעגט די גמרא, ומי נפישי כולי האי איז דען דא 36 צדיקים? והאמר חזקיה אמר רבי ירמי' משום רבי שמעון בן יוחאי, ראיתי בני עליה, איך האב געזען א כת וואס זענען מקבל פני השכינה, די חשוב'ע צדיקים, והן מועטין זענען זייער ווייניג. Now, אם אלף הם, אויב עס זענען נאר דא טויזנט דערפון, אני ובני מהם, בין איך מיט מיין זון רבי שמעון א חלק פון זיי, איך מיין זון און רבי אלעזר א חלק פון די צוויי פון זיי. אם מאה הם, אני ובני מהם, זענען אונז ווייטער דארט. אם שניים הם, אויב עס איז נאר דא צוויי, אני ובני הם, איז עס מיך און מיין זון. זעהן מיר אז אפילו רבי שמעון בר יוחאי איז געווען מסופק וויפיל ס'גייט זיין, איז א possibility ס'גייט אפילו נאר זיין צוויי. אויב אזוי וויאזוי קען אביי זאגן מיט א פעסטקייט 36? It doesn't sound like ס'איז געווען 36. זאגט די גמרא לא קשיא הא דעיילי בבר, צדיקים וואס קענען אריינגיין without knocking on the door, דאס גייט נישט זיין ווייניגער ווי 36. הא וואס רבי שמעון זאגט דעיילי בלא בר, זיי קענען אריינגיין אן קלאפן אויפן טיר, in other words צו קלאפן אויפן טיר איז טאקע דא 36, אבער צו קענען אריינוואקן מיט אזא היימישקייט, פילן ווי ביי די טאטע אין גארטן, אן קלאפן, דאס קען נאר זיין, דאס איז רבי שמעון געווען מסופק וויפיל ס'גייט זיין. Now, טאמער ס'גייט זיין א קץ אדער נישט, ווען גייט זיין די קץ, וויאזוי גייט עס ארבעטן? אמר רב, כלו כל הקיצין, אלע זמנים וואס זענען ראוי, וואס אונז האבן געהאט רמזים אז משיח גייט שוין קומען, איז שוין אדורך. ואין הדבר תלוי, די זאך יעצט וואס האלט צוריק אלא בתשובה ומעשים טובים, דאס האלט צוריק משיח פון קומען. שמואל אמר, שמואל זאגט דיו לאבל שיעמוד באבלו, ס'איז גענוג פאר די אייבערשטער ער האט געווארט אזוי לאנג אין גלות פאר כלל ישראל, און ממילא ס'מוז זיין ס'איז דא א קץ, in other words אפילו אויב די אידן גייען נישט תשובה טון, גייט די אייבערשטער סוף כל סוף נאך אלץ ברענגען משיח. זאגט די גמרא די שאלה טאמער משיח גייט קומען טאמער מ'טוט יא תשובה אדער נישט, in other words by hook or by crook טאמער משיח גייט אנקומען אפילו אן קיין תשובה, כתנאי איז א מחלוקת פון תנאים. רבי אליעזר אומר אם ישראל עושין תשובה נגאלין, אויב גייט מען תשובה טון וועט מען אויסגעלייזט ווערן ואם לאו אין נגאלין, דאס שטימט אזוי ווי רב'ס וועג אז כלו כל הקיצין אז אויב מ'גייט תשובה טון גייט משיח אנקומען טאמער נישט נישט, און אויף דעם אמר ליה רבי יהושע האט רבי יהושע געזאגט אם אין עושין תשובה אין נגאלין, דו מיינסט טאמער מ'וועט נישט תשובה טון גייט מען נישט ווערן אויסגעלייזט, אלא נאר וואס דען ווען די אייבערשטער גייט זאגן okay that's it, הקדוש ברוך הוא מעמיד להם מלך שגזירותיו קשות כהמן, די אייבערשטער וועט אוועקשטעלן א שלעכטע קעניג וישראל עושין תשובה מחזיר למוטב, מה שלא יעשה השכל יעשה הזמן, ס'וועט אנקומען די צייט, די אייבערשטער וועט אוועקשטעלן א שלעכטע מלך און ער וועט זיי שוין צושטופן צו תשובה טון דורך געבן צרות. תניא אידך האבן געלערנט אין א אנדערע ברייתא. רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט אם ישראל עושין תשובה נגאלין, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק שובו בנים שובבים ארפא משובותיכם, היות ס'איז קודם געווען שובו, קודם האט מען תשובה געטון, דאמאלס קען זיין ארפא וועט די אייבערשטער אויסהיילן, די אייבערשטער וועט ברענגען די גאנצע גאולה. דאס איז א ראיה צו רבי אליעזר. אמר לו רבי יהושע האט רבי יהושע געזאגט והלא כבר נאמר שטייט דאך חינם נמכרתם ולא בכסף תגאלו, חינם נמכרתם גייט מיינען בעבודת כוכבים, מען האט געדינט מיט חינם ביליגע זאכן no value, די עבודת כוכבים וואס מען האט געדינט ווערט פארקויפט פאר די ווערט פארקויפט פאר גארנישט און ממילא אין דעם עבירות זכות זענען מיר פארקויפט געווארן פאר די גוים, ולא בכסף תגאלו, מען גייט נישט ווערן אויסגעלייזט דורך א זאך וואס ווערט אנגערופן כסף, דאס איז פארקערטע פון חינם, in other words דורך מצוות, in other words לא בתשובה ומעשים טובים, מען גייט ווערן אויסגעלייזט אפילו אן תשובה, נאר די פאקט מיר זעמיר אידן גייט די אייבערשטער אונז ארויסנעמען פון גלות. אמר לו רבי אליעזר לרבי יהושע והלא כבר נאמר שטייט דאך א אנדערע פסוק שובו אלי ואשובה אליכם, די אייבערשטער זאגט קומסט טוטס תשובה אבער מ'דארף עפעס טון די first step, א איד דארף תשובה טון דעמאלטס וועט די אייבערשטער קומען און צוהעלפן. אמר ליה רבי יהושע והלא כבר נאמר כי אנכי בעלתי בכם ולקחתי אתכם אחד מעיר ושניים ממשפחה והבאתי אתכם ציון, so בעלתם בכם מיינט אז די גאולה גייט וואס די פסוק רעדט וועגן איז אזוי ווי די אייבערשטער איז בעל הבית, דאס איז א forced situation, די בעל הבית האט אזוי געטון, נישט ווייל די אידן האבן געטון תשובה. אמר לו רבי אליעזר, האט רבי אליעזר געענטפערט, והלא כבר נאמר שטייט א צווייטע פסוק, בשובו ונחת תושעון, so שובו איז א לשון פון תשובה, אויב מען גייט תשובה טון גייט מען זוכה זיין צו מנוחה, דעמאלס וועט מען געהאלפן ווערן, זעהן מיר אז די גאולה איז תלוי אין די תשובה פון די אידן. אמר לו רבי יהושע לרבי אליעזר, והלא כבר נאמר שטייט דאך א אנדערע פסוק, כה אמר ה' גואל ישראל קדושו, לבזון נפש למסואב גוי, לעבד מושלים, מלכים יראו וקמו, די גוים, די גוי'אישע קעניגן גייען אויפשטיין, זיי מכבד זיין, ושרים וישתחוו, די שרים וואס גייען זיי זען גייען זיך בוקן. זעהן מיר פון די פסוק אז אפילו אויב די אידן גייען זיין שמוציג פון עבירות, זיי גייען נישט תשובה טון בתשובה, אפילו מיט דעם אלעם גייט דער אייבערשטער אויך אויסלייזן אפילו מען גייט נישט תשובה טון. אמר לו רבי אליעזר, האט רבי אליעזר געענטפערט, והלא כבר נאמר שטייט א אנדערע פסוק, אם תשוב ישראל, אויב די אידן גייען תשובה טון, נאום השם אלי תשוב, דעמאלטס וועט דער אייבערשטער זאגן אז okay, I'll take you. אבער זעהן מיר אין די פסוק אז דער אייבערשטער ווארט מען זאל תשובה טון, ס'איז תלוי אין תשובה. אמר לו רבי יהושע, האט רבי יהושע צוריק געענטפערט, והלא כבר נאמר שטייט דאך א אנדערע פסוק אין דניאל, ואשמע את האיש לבוש הבדים אשר ממעל למימי היאור, וירם ימינו ושמאלו אל השמים, וישבע בחיי העולם כי למועד מועדים וחצי, וכחלוץ נפץ יד עם קדוש, אז ווען ס'וועט זיך ענדיגן די שטארקייט פון כלל ישראל, וואס די הענט זענען געווען אויסגעשפרייט מיט א מורא'דיגע גבורה, און יעצט זענען זיי נעבעך דערנידערט געווארן אויף גאר א נידריגע מצב. תכלנה כל אלה, גייט זיך ענדיגן אלע צרות וגומר. זעהן מיר אז ס'איז באשטימט געווארן א צייט, מועד, מועדים וחצי, whatever the time איז, but there איז א certain time, אויב אזוי האט עס נישט קיין שייכות מיט קיין תשובה, ס'איז דא א set time און דעמאלס גייט משיח קומען. ושתק רבי אליעזר, רבי אליעזר האט accepted רבי יהושע'ס פסק און האט מסכים געווען צו דעם. so דער ירושלמי זאגט לו היות רבי יהושע האט געזאגט דער פסוק פון וירם ימינו ושמאלו, רבי אליעזר just walked away, און די מפרשים זענען מסביר אז ער האט מודה געווען צו רבי יהושע'ס ווערטער אז אפילו אן תשובה גייט די גאולה אויך אנקומען, ס'וועט אנקומען די ריכטיגע מינוט. אין די פרשה שטייט ויהי בחודש הראשון הוקם המשכן. רשי זאגט וואס איז פשט פון הוקם, די לשון ס'האט זיך אויפגעשטעלט פון זיך אליינס, שהוקם מאליו, ס'האט זיך אויפגעשטעלט אן קיין physical help פון משה רבינו, ער האט געטון השתדלות, אבער נישט אז ער האט עס literally אויפגעהויבן, ס'הייסט משה רבינו האט געוואלט אויפשטעלן דעם משכן, אבער די ברעטער זענען געווען אזוי גרויס, אזוי שווער, ס'איז נישט געווען מעגליך ער זאל עס טון, ביז זיי האבן זיך אליינס אויפגעהויבן ווייל דער אייבערשטער האט געהייסן. אבער לכאורה פארוואס טאקע האט דער אייבערשטער געמאכט די מהלך אז עס זאל זיין אזוי גרויס מען זאל עס נישט קענען אויפהייבן, מען זאל דארפן מאכן א נס און דער אייבערשטער וועט עס אויפהייבן, ער קען גלייך זאגן מאך קליינע שטיקלעך, מאך א puzzle און מען זאל עס צוזאמשטעלן אזוי. סאו ס'דא א ספר משחת שמן פון רבי חיים קויפמאן, ער איז געווען א משגיח אין געיטסהעד, האט beautiful beautiful זאכן דארטן, זאגט ער אז די גאנצע הקמת המשכן איז מרמז א מהלך אין עבדות השם, וואס איז דער מהלך? זאגט דער אייבערשטער וויל ווייזן אז אמאל קומט אן א מענטש צו א מצב ער זעט איך קען נישט בדרך הטבע געווינען די יצר הרע, איך קען נישט ביישטיין די נסיון, איך קען נישט אנגיין די עבודת השם וואס איך האב געטון, זאגט דער אייבערשטער קוק אויף הקמת המשכן, ס'איז נישט געווען שייך פאר משה רבינו עס אויפצוהייבן בדרך הטבע, אבער מיט דעם אלעם ער האט געטון וואס ער האט געדארפט טון, און די rest האט שוין דער אייבערשטער געטון, אבער קודם דארף דער מענטש טון וואס ער קען טון, קודם זאל דער מענטש טון whatever איז אין זיין capabilities טון, טו דיין השתדלות, און נאכדעם פון דארטן ווייטער עס שוין דער אייבערשטער ווייטער טון. ס'איז דא א ווארט פון די סלאנימער רביס ויתאפק יוסף לכל הנצבים עליו, זאגט ער, שטייט פון איינעם פון די סלאנימער רביס, ווען א מענטש קומט אן צו א נסיון, קוק נישט אויף די גרויסע picture, קוק נישט וואס נאך, ווי לאנג ס'גייט נעמען, קוק אויף די יעצטיגע זמן, וואס וויל דער אייבערשטער פון מיר יעצט, וואס איז מיין נסיון יעצט, וואס דארף איך טון, ויתאפק, ויתאפק יוסף, ויתאפק יוסף להתאפק, אין other words ער זאל זיך איינהאלטן נאך איין מאל, נאר דעם מאל, לכל הנצבים עליו, דורך דעם וועט ער קענען ביישטיין אלע זיינע נסיונות, on that note, have a wonderful evening and thank you for listening.